it. As this has gone on long enough, I'm gonna unleash fury on the count of five, and I'm starting with three, four. I thought so. That's nice. Welcome to the Bolt, Bolt, and More Bolt Marathon. Thank you, thank you. It's so nice to be here. So, fasten your seatbelts for six discs and over 940 non-stop explosive minutes of high-octane, adrenaline-charged Bolt action! Most noble magic box, may you run glitch-free with courage and fortitude. Let the awesomeness commence! Come on! Why keep the professor alive if he refuses to cooperate? Because he's the only person who can finish the weapon's installation. Calico says the key is his daughter. If we catch her, the professor will do whatever we ask. It's the girl! Where's the dog? Bolt, sick 'em. Where's my dad? In the Yucatan jungle, at Calico's temple hideout. Which jungle? I don't know. Lamanai. Lamanai, near Belize, of course. You can't win. There are too many of us. Are you gonna hurt him? Your dad? I don't know what Calico's gonna do to your father. I was talking to my dog. What are they all defending? I'm gonna figure it out. Bolt, go play. There's the dog! What? You gonna bite me? Come here. in for a real shock. Wenn du deinen Genuss gefunden visual. What, you gonna bite me? The dog's inside. We're gonna need backup. Bring it on, you... I found the girl! Huh? I found the girl! Oh, how? programs are attacking. Counter-intrusion programs are attacking. Counter-intrusion programs are attacking. Virus scanner detected. Port open. There's the dog! You gonna bite me? You're in for a real shock. I could use a new stuffed dog. Come and get it. Come here, my dog. Let's do it. We've got trouble. And I told everyone you were too smart to walk right into a trap. Seems I overestimated you. Where's my dad? Daddy? Penny! Daddy, are you hurt? I'm okay. Where's Bolt? I don't know. I'm sorry. I'm so sorry. Just do what Calico says until Bolt If you ever want to see your daughter again, finish the weapon. Please, she's just a little girl. Find a penny, pick it up, and all day long you'll have good luck. Mamba.